Word formation from alphabet and vowel. Blending alphabet and vowel. Ma giku mi. Word formation from alphabet and vowel. Blending alphabet and vowel. Ba shabchubu ma naramo pumo. A dembo e ma ema. A nara u la ola. Ba shabchubu ma naramo pumo. Pa giku pi sa giku dembo e ma ema. Ga nara go la ola la ola. Ka giku ki la giku li sa giku si pisi. Cha nara go la chugola. Ma dembo mi. Ka giku ki la giku li kili. Ya giku yi ga shabchugu igu chu. Ka dembo ke wa dembo mi. Ta giku ti ya giku yi ga shabchugu igu. Ka dembo ke wa. Ta giku ti ra shabchugu tiru.